Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhatun April nisim 16, Wednesday nilhah in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. CCPur District sunga thuboi laboi ho aphat tah toh kilhonin, Deputy Commissioner CCPur in CCPur sunga curfew ana phondoh chu ana ladoh tai. SP CCPur in law and order dinmun ho Deputy Commissioner ahetsah toh kilhon chun, DC in curfew ana phondohsa chu aladoh ahitai. Imphal East District hopsung Khergaon Makha Leikai sunga um in mai khat a bomb ana mudoh uve. Chuche bomb chu jingkah matah nidan 4 vel chun Mohammad Ilyas Khan kitipa in maiya ana mudoh u ahi. Chuche bomb chu gihna a, a in maiya aga koipeh u ahidan in jong kiseiye. Porompat Police hon amun chu aga dellut uvin, Bomb Disposal Squad hon bomb thang kikoi chu aga ladoh uve. Moloi Area Welfare Council hon tuni kho chun press release khat ahin sodoh uvin, Pallel khopi sung chu gal kipat nung, achesa May nisim 3, 2023 nung jenga jong chamna le monna ana um jing ahin, alang alanga gal ana kibol pan lou chu September nisim 8 nikho chun Meitei thingnoimi hon Kuki ho ahin bulu pan uvin, khopi sunga kichat tijatna ana sohdoh in, tuni kho chan geiyin kalungsung uva mangmo helin um jinge tin Moloi Area Welfare Council hon ahin phongdoh uve. Gal kipat a pat in Kuki hon Christmas le Kut chule Golnop kiti ho jouse kamang tapouvin, ahinlah Meitei hon ahung lhung ding May hapta masapen sunga Leikoi Singmol kal ding ago uvin, Meitei hon atohgon ho chu ahin chelhahpi uva ahile, Meitei ho asang asanga sim ho mol chunga hung kaltou ding ahiuvin, Laihouva hung hon avel a cheng Kuki ho chunga thilse thilphalou ho abol tei dingu ahijeh chun, thilse thilphalou tamtah sohdoh tei ding ahitan. Chutobang thilse thilphalou ho avel a asohdoh kit louna ding le athahbeh a gal le tol apendoh kit louna dingin, Central le State Security Agency ho le District vaipo hon, District Administration hon, chutobang thilsoh ho asohdoh lou teina dingin panla uhen tin Moloi Area Welfare Council hon aphongdoh uve. Leikoi Singmol a laihou dinga Meitei ho chu phalna ahin peh uva, thilse thilphalou asohdoh ahile, District vaipo hon mona jouse akipoh ding u ahi tin Moloi Area Welfare Council hon aphongdoh uve. Meitei hon Kukite gamsung Simtongbung, Koupulu mol kal ding tohgon ana sem uvin, abanin Thangting mol kal ding ahin go kit uvin, tun Leikoi Singmol kaldoh tei ding tohgon ahin sem kit tauve. Meitei hon mol kal theina dinga anei u hi Imphal khopi pam a um Cheirang, Imphal khopi pam chet, Imphal khopi pam tah a um Cheirao Ching atiu, molboh neocha bou khu hung hi ding dan ahitai. Kuki Inpi Tengnoupal Media Cell hon jong tuni kho chun press release khat ana sodoh uvin, Meitei ho le Kuki ho kikah a thilse thilphalou ho asoldoh louna dinga gamgi ana kikaisa buffer zone khokhel a Kukite gamsung lut ding, buffer zone hin khokhel a Kukite gamsung lutna dinga tohgon ho Meitei hon asem u chu aphamo lheh jenge tin Kuki Inpi Tengnoupal in aphongdoh uve. Meitei hon houthu a kilep in thinglhang gamsunga Kukite chouna a kaldoh tei ding ago uve tin Kuki Inpi Tengnoupal in sangtah in themmo achan uve. Kukite boina ho suhlhap ahilou jeh in Meitei ho jouse Kukite gamsunga ahung lut diu chu nasatah in kadoudal uve tin jong Kuki Inpi Tengnoupal in aphongdoh uve. Kukiten demand kabol u separate administration eikipeh kahseuvin, Meitei hon kagamsung u Kukite gamsung ho hin chotlut dau henlang buffer zone jabol uhen tin Kuki Inpi Tengnoupal in aphongdoh uve. Meitei hon thinglhang gamsung ahin chotlut uva, thilse thilphalou asodoh ahile, mona jouse amahon akipoh ding u ahi tin Kuki Inpi Tengnoupal in aphongdoh uve. Kukite gamsung Thangting mol a Meitei ho laihouva ache diu akijah da hi Freedom of Religion toh kikal ahi tin Member of Parliament Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba kitipan aphongdoh e. Chuche Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba in aseina, Central Government in chamna le monna umna dinga natoh apan tauvin ahinla, chutia tohgon um jing laitah a, chutobang thilsoh ho aum chu aphamo lheh jenge tin jong aseibe. Central Government in pan ahilah uva thuboi laboi ho asuhna vah diu ngai ahi tin jong aphongdoh uve. Chule amapan aseibe na, thingnoimi ho thalchoi group hon thal achoi uva, lhangphong tah a avale jing uva, anop nop abol jing thei uva ahile, gamsunga chamna le monna um ding chu thil hithei lou beh hiding ahi tin jong aphongdoh e. Manipur State sunga gal le tol kum 2 alhin ding tah toh kilhonin, Meitei CSO COCOMI hon mipi kiphinna khat mass campaign bol ding agotauve. Government of India in state sunga gal le tol ho suhchamna dingin pan ala pouve tin COCOMI coordinator Khuraijam Athouba kitipan aphongdoh in, chule mainstream media hon Manipur State sung boina thu ho tahlang ding galouvin, North East gamsunga China te ahung kigolut nau thu ho bou mainstream media hon ahin sodoh jing uve tin jong Khuraijam Athouba kitipan aphongdoh e. Manipur State sunga gal le tol chungchang thu ho a Meitei hon kihoukhomna mun tamtah a nei ding agouvin, COCOMI in chuche kihoukhomna chu alamkai dingu ahin. Chuche mipi kihoukhomna mass campaign chu COCOMI ho lamkaina a jing nikho a abolpat dingu ahitai. Congress leader phabep ho chunga Enforcement Directorate in charge sheet file abolnau chunga Chief Minister lui Okram Ibobi in phamosahna thu ho aphongdoh e. Amapan aseina a mopohna nei ho politics a akidoupi ho chunga chutia chu ana chat lou ahi tin jong Okram Ibobi in aphongdoh e. Chuche Congress leader ho chunga charge sheet file akibol toh kilhon chun Imphal khopia Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC hon kiphinna ana bol uvin, Indian National Congress, INC hon India gamsung pumpi a nationwide protest aphongdoh uvin, kholchilna nei dinga kisemdoh department ho, adeh a CBI, NIA, Enforcement Directorate holoi amangchauvin, politics a akimaitopi ho douna in amangchauve tin Indian National Congress, INC hon ngohna jong ana bol uve. Manipur ex-Chief Minister N Biren Singh in gal le tol a panlahna ho ama le aman ana kiphondohna audio tape chungchanga Kuki Organization for Human Rights hon Supreme Court a case ana pehlut u chu jing nikho April nisim 17 nikho tengle case ngailhahna hearing um ding ahi. N Biren Singh chunga Supreme Court a case kibulkhum chu Writ Petition Criminal Number 702/2024, Kuki Organization for Human Rights versus Union of India and another chu jing nikho a hearing um ding ahitan. Chuche case chungchanga ichan geiya machalna um ding ham vang seithei ahi hih laiye. Chin nam sepai Chin Brotherhood hon Chin State Falam khopi atoupha nung uvin, Myanmar junta sepai hon Falam khopi sung chu fighter jet 10 mangchan bomb in abulu kit uvin, chuche thilsoh a chun Chin Brotherhood a pang cadre mi ni chu bomb pohkeh jeh a leisai ho chun ana dipkhum in, ahing laiya lei in avuhkhum teni chu aloi hovin leisai ana khutdoh uvin, chuche teni chu ana huhdoh hamham uve. Chinland National Defence Force, CNDF ho lamkaina noiya Chin Brotherhood noiya um Chin nam sepai hon achesa April nisim 7 nikho a chuche Falam khopi sung chu ana toupha u ahitai. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.